tsis tau kiag ib tug na. Daiv me me li no xwb na. Daiv tsis loj na. Tsiaj no kuv khi tau ib tug na cov phooj ywg na. Hnub no tuaj raws daiv ces yus ib leeg xwb na. Txhua zaus nej pom peb peb tug tab sis zaum no ces nej pom kuv ib tug xwb na. Khi tau ib tug no, daiv me kawg nkaus na. Daiv me me aiv li no. Nws tuaj hav coob thiab, nws tuaj tsib tug rau tug thiab na, tab sis nws nyob lub qhov pob pob zeb los li cas los kuj tsis paub na. Daiv tuaj me me, tsis tuaj cov loj loj, tuaj cov me xwb na. Tuaj loj hnav, hnav los tim no, hnav hlob kawg txog tid. Rau kuv taug mus seb puas tau li cas na, puas tau li cas coj peb mus saib na.